Facemasks? Ie, dyna beth ni'n mynd i wneud. Nawn ni ddechrau gyda'r un yma fan hyn nawr. Mae hwn yn rhoi tipyn bach o exfoliation i'r gwyneb, a mae eisiau tair llwy fwrdd o sydd oren, Reit. a 2 llwy fwrdd o sydd lemon, a 200 ml o'r iogwrt. Reit. Cymysgu nhw gyd gyda'i gilydd, rhoi fe dros y gwyneb, a llwch chi adael hwnna hyd at rhyw 20 munud, nes bod e'n dechrau sychu, a wedyn ni golchi fe bant gyda dŵr cynnes. Yeah. Mae'r rhai fywyn, ydy pethau yma cystal a pethau'r siop? Chos ni'n teimlo ryfedd iawn mynd i'r ffridge yn ôl iogurt ar y gwyneb i de. Wel, mae hyn yn hollol naturiol, ond dwi e. Ie. Ti'n bod, lle falle gyda pethau o'r siop, gyda ti cemegau neu persawr, rhywbeth fel la, ond pethau hollol naturiol sydd ti fan hyn. A maen nhw'n jet bach, achos maen nhw'n jet i ta beth yn amal, ydyn nhw. Dim yn para cymaint, achos mae rhaid i ti ddefnyddio fe ar ôl ti Reit. Reit, exfoliation sydd gyda ni fan hyn nawr. Mae gyda ni 2 llwy fwrdd o'r coffi, ground coffee, a wedyn ni 2 o'r sydd o'r olew olewydd. O'n i'n mynd i weid sydd oren eto, olew olewydd. Cymysgu fe gyda'i gilydd, a mae hwn yn edrych braidd yn drwchus. Bod, mae'n dew a falle ti'n meddwl fel pas. Ydy, beth mwyaf deniadol ar olwg? Nag yw, dyw e ddim. Ond, rhowch e dros y gwyneb a gadael hwnna am ryw 10 munud a neif hwnna ddod ar crôn lan ac yn loiw i chi. Ie, so ni'n meddwl am rhoi coffi, ond mae coffi yn rhoi ti'n bach o fwst i ni, yn dywed ti'n meddwl, rhoi bach o gic i ti, felly wneud yr un beth i dy gron di. Dyna beth mae fe'n neud i'r crôn. Reit, oce. Mlaen fan hyn ar ten, gyda'r un yma, achos y gwyn wi sy'n yn hwn, yr albumen, mae hwnna'n mynd i dynhau y pores, fel bod y pores yn edrych yn llai o faint. Reit. A mae gyda chi rhyw 2 llwy fwrdd wedyn ni o'r sydd afal, a hefyd ychydig bach o lath yn iddo fe. Yr un system eto, cymysgu fe gyd gyda'i gilydd, gadael am ryw 1/4 awr trwy'n, a golchi fe bant. Ti'n meddwl am, ti'n meddwl, ti iogwrt fyna, mae ti lath fan hyn, ti'n meddwl cynnyrch llath, felly ti'n meddwl, mae rhywun yn meddwl syth oedd pawb yn gweud bod Cleopatra yn gorwedd mewn gwely o gorwedd mewn bath o lath yn dydyn. Wel, wedi trio fe'n hynna. Sa'n ni'n fynd eich waith, ond ti'n meddwl, mae rai bod y pethau yma'n ddair crôn den, ti'n nhw, ti'n meddwl? O'n i'n mynd i weid a fod hi yn neud na, dod i fer i gwyneb wrth gwrs. Project i chdi fynd adra wythnos yma, gorfod mewn bath o lefydd. Fe gyda sydd wrth wrth nesaf. Reit, wedyn ni nawr, mae hwn yr un nesaf, yr avocado yn y tu blaen, sy'n llawn maith, vitamin E, a hefyd yr olew olewydd fyna. Gallwch chi iwso hwnna ar eich trad, rownd y sowdl. Achos os yw'r crôn yn galed, mae'r avocado, a mae fe just y siap iawn i fynd rownd y sowdl. Ydy, mae fe, ydy. A just rwto fe am ryw 2 funud, sychu hwnna, a wedyn ni dros nos, rhowch digon o'r olew dros y trad, a hen bar o socs, par o sanau, a cysgu fel yna dros nos. Felly gwarad o'r croen sych i fod pwrpas. Ie, na fe. Ie, so eisiau ti roi sanau ymlaen, neu sy'n ni'n llanast ar y ddilla gwely, di bydde fe? O, bydde. Ie, fyna ffrau yn bora sa. Yw'n meddwl am hwnna. Na. Reit, at y mel fan hyn nawr. At y mel fan hyn, 1/4 avocado ni eisiau defnyddio'r tro yma, a wedyn ni 1 llwy fwrdd o'r mel, a yr un peth wedyn ni o'r cocoa powder ten, ynddo fe. A mae hwnna, ar ôl chi roi fe ymlaen, gadael arno am ryw 10 munud, 1/4 awr, mae hwnna'n helpu'r collagen yn y crôn i ail gynhyrchu. Reit. Oce, felly ar y wyneb ti di do? Ar y wyneb, ni wedi dod o'r trad nawr, nôl lan at y gwyneb nawr, ie. Ti'n meddwl, pa mor aml ddyle rhywun ddefnyddio Facemask, ta beth, ti'n gwybod? Achos fi beth yn siŵr, ti'n meddwl, pa mor aml ddyle ti'n neud y pethau yma, ti'n meddwl? Wel, gyda'r rhain, allai di wneud nhw rhyw unwaith, 2 waith o'r wythnos, os ti'n meddwl, yr un peth, ond mae rhain yn naturiol, ond nhw, a mae'n neis i drio rhywbeth gwahanol yn hytrach na rhywbeth sydd yn y siop. Ie, achos chi sôn am y cymegio yma sydd wedi cael gynnwys mewn ambell un. Ambell un, twel. Ambell un gallu eitha hegar ac ddim i'w ddefnyddio yn gyffredin iawn. Gallu bod, ydyn. Wel, nes ag at hwnna wedyn ni, mae gyda'r un turmeric, a tywa fel o'n i'n sôn gynnau fech nawr, mae hwnna yn antibiotic, antiseptic, mae fe'n helpu gyda creithiau ar ôl acne, a hefyd mae'n helpu i chi gyda unrhyw rhyw tywyll, marcio tywyll ar y crôn, ti'n gwybod? Oedd Lisa'n sôn gynnau fech, fi'n gwybod bod ti wedi bod yn gwrando ni fanna hefyd, am y swps a pethau oren sy'n dda iawn i ni, a nid i ddweud anti-inflammatory, a'r un peth gyda hwnna, ti'n gweld? Un peth sy'n eisiau bod yn ofalus o, yw
allech chi droi'ch cron yn felyn o achos y Reit. So, Ocê. nid y prawf bach gynta. O'n i'n dweud, mae tan ffug yn ei le yndi. A os oes da chi ryw alergedd, wrth gwrs, i'r bwydydd sy'n a spices ynddo fe, fydde fe'n well bod chi ddim yn defnyddio'r turmeric o achos hynny. Reit, ie. Neud y patch test nhw dweud gyntaf. Neud y patch test, yn dyfe. Ie, neud yn Ie, a mae fe fan hyn, achos ti'n gallu gweld mae e'n Ti'n gweld i liwen y fanna, ynddi ti? Jyst i ferin. Lliw curry yndi. Mae e'n lliw curry. Hwna Dave i off chydig bach, roedd y curry ymlaen ar yng Nghroen i. Ti wedi bod bant ar dwyliau, ti'n edrych o ryw glow mawr oren arna ti, ti'n gwybod. Ac i gloi, mae dy fi llawn plat o bethau fan hyn sy'n edrych fel bod ti wedi dod yn o lawr o'r gegin ar ôl cael cino. Ie, dyfe. Mae'r yna'n rhai da i'r llyged. Ni gyd yn gyfarwydd yn clywed am cucumber yn dini, achos mae e'n cŵl neis. Tynnwch e allan o'r oergell a rhoi fe ar y llyged. R'un peth gallech chi roi ychydig bach o lath ar gwlan cotwm o'r oergell a roi hwnnw dros y llyged. A taten. Lot o bobl ddim yn meddwl am y taten, ond mae'r starch yn y taten, yn dwi? A gyda'r bagiau te yn y fanna, green tea, bydde orau i chi ddefnyddio yn hytrach na te. Te di ar Te fedro. cyffredin. Felly, i ti'n neud y te, a wedyn gwasgu fe'n sydd, a wedyn roi e wedyn. Oeri fe, roi ar dylyged. Ymlacio wedyn i'r trad-lan. Mae'n rhyfeddol di, so mae gymaint o bethau llusol mewn bwydydd. Nid yn unig i fita wrth gwrs, ond gallu ar dy groen hefyd. Ie, yn gwmws. Popeth yn helpu, yn dwi? Wi jyst yn trio dychmygu ti mo, fysa'r coffi ar dy wyneb ti, a wedyn bysa bagiau te ar dylyged, avocado ar dy drad. Ti'n modd, fe sorted wedyn, dwyt? Am y penwthnos, Am y penwthnos, ie. Sa'n falle wedi cael sioc dod awyr tŷ, gweld chdi ar y soffa. A'r bath, wrth gwrs. Ie, a'r bath. Diolch ti, Marian. Diolch.